І на продовження теми про електротранспорт. У Дніпрі запустили нову тролейбусну лінію від вулиці Глінки до жил масиву «Сонячний». Маршрут протяжністю 9 кілометрів, усього 12 зупинок, тому ним пересуватимуться лише два тролейбуси. Особливість нових транспортних засобів у тому, що їх купували не в Білорусі, як робили до цього, а у дніпровського виробника «Південмашу». На вигляд тролейбуси не відрізняються від уже звичних, але саме вони можуть пересуватися без контактної мережі, бо працюють на акумуляторах. Мер міста Борис Філатов волів особисто перевірити тролейбус у повному завантаженні, тож новим транспортом каталися і мужньо переносили спеку усі разом – і журналісти, і містяни, і працівники міської ради. Сьогодні у нас відкриття нового тролейбусного маршрута муниципального транспорта. Это такое событие достаточно знаковое, потому что 25 лет новые маршруты муниципального электротранспорта, они не открывались, а только закрывались. За эти два троллейбуса мы заплатили, по-моему, 15,7 миллионов гривен, соответственно. Но мы не можем сравнить этот троллейбус без аналогов. Он на автономном ходу, поэтому белорусские троллейбусы, которые мы покупали, они не имеют возможности автономного хода, тем более такого длительного. Расклад мы сейчас его корректируем, смотрите, да, потому что сейчас мы проехали первый вообще круг с пассажирами, с реальными пассажирами вместе с прессой, вместе с мэром города. Вот. За субботу-воскресенье мы будем смотреть, корректировать в зависимости от времени посадки, высадки пассажиров, от реального пассажиропотока. После этого скорректируется плановый график, то, что мы сейчас рассчитали, то есть расчеты, и мы его оприлюдним, то есть и на сайте горэлектротранспорта, ну и, соответственно, на остановках.